ag spáistúireacht a bhíonn tú a gcónaí, is mé héad dos rothair breanú a cheannach. Ó dtíorthach a róisín go thúntaach ar fad do meach rothair breanú agam a chlúiseoch go mar. Ó, tí a haidse go nuasan. Nó cead a chas a bailchú. Na chunta breanú golanta a bheith siúl faoin stíl. Is éireann dia go gona bheith úl fuil na bhfuil go amacham a bheith fána blog músnáil ar na chomórtas bra héin. Má nearmas an go dtí tacha chéile, rilí ag na lénta scoile ach domach mu daine ar seo bach mu an an. Ach hain se léon blin seo caite agus rinne mu a ríis mbliana. OMG. Agallamh, cén get up é sin atá ort. Bhean atá trífiche bliana go sá. Fáinnic nach dita, nús é híos, mar bhristu do bhainneal, chur firstop leis an sprí. Ná bheadh búirtí talann, bé má mó go bra. Bhí mé nervhí ar dús ba duine na haidhbeach le bhain inniu mechain. Ceap me go bhah se níos náit níos múach, níos níor man nervhí seach. Nach mód a bheith cártas clúite, cechaíú me breanú inis. Ní steisi na heile na trí, fág an náte go beo. Is codú with this snake.